Демографи наци проекчӗпе тата регион шайӗнчи «Аслӑ ӑру» программӑпа килӗшӳллӗн пӗлтӗр Чӑваш Енӗн социаллӑ тытӑмӗ валли ятарлӑ машинӑсем килчӗҫ. Ҫак транспортпа паян мӗнле усӑ кураҫҫӗ? Тата наци проекчӗсем ҫынсен пурнӑҫне мӗнле витӗм кӳреҫҫӗ? Надежда Яковлевӑпа Андрей Шоклев тӗпчерӗҫ. 80 ҫултан иртнӗ Антонина Евсеева ӳркенсе ларма хӑнӑхман. Ҫавӑнпах сывлӑх енчен те аптӑраман. Халӗ те килти мӗнпур ӗҫе ывӑлӗ пурнӑҫлать пулин те кунне темиҫе хутчен чӑхсене хӑй пӑхать. Юлашки вӑхӑтра кинеми урисем утманнипе аптӑрать. Район больници Иккассинчен 8 ҫухрӑмри Кӳкеҫре. Автобусӗ те куллен чупать-ха, анчах ватӑ ҫынна чарӑнӑва ҫитме те ансат мар. Ҫавӑнпа та социаллӑ уйрӑм пулӑшӑвне сӗнсен тӳрех килӗшнӗ вӑл. Иртнӗ ҫул республика ватӑсене больницӑсене тата социаллӑ уйрӑмсене илсе ҫӳреме 31 ятарлӑ машина туяннӑ. Ҫак тӗллевпе 43 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Транспорта районсенчи социаллӑ уйрӑмсене уйӑрса панӑ. Ку ятарлӑ машина пулнӑран ӑна кӳмепе лармалли вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Пурӗ республикӑра 65 ҫултан иртнӗ 80 пин ҫын пурӑнать. Ҫавӑнпа та машинӑсем кирли пирки иккӗленӳ ҫук. Антонина Евсеевӑна ялти темиҫе ватӑпа пӗрле социаллӑ уйрӑм специалисчӗ Екатерина Исаева илме килнӗ. Вӗсем эрнене 2 хутчен ялсене тухаҫҫӗ. Хӑш яла каяссине малтанах палӑртаҫҫӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа 65 ҫултан аслӑрах ҫынсем тата сусӑрсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӗсен больницӑна каймалла пулсан ялти фельдшер пунктне пымалла. Унта машина хӑҫан тата миҫере килессине пӗлтерӗҫ. Ҫуран утнӑ, попутнӑйсем искайнӑ. И это, кайран маршрутка ярсан маршруткӑпа кайнӑ больница. Но хамӑр килтен маршрутка ҫине утса ҫитеймасть, урасем ыратаҫҫӗ. Халь вара пире ҫак машина ярса пачӗҫ, килне каялла илсе килсе яраҫҫӗ. Питӗ лайӑх. Хальхинче Антонина Евсеевӑпа унӑн тантӑшӗсем диспансеризаци тухрӗҫ. Тепрехинче вӑл урисене тӗрӗслеттерсе сиплев палӑртас шутлӑ. Текех больницӑна мӗнле ҫитмелле-ши тесе пуҫ ватмалла мар. Кӑҫал ҫак машинӑсене туянма май панӑ Аслӑ ӑру регион проекчӗпе килӗшӳллӗн тата 108 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Эппин, аслӑ ҫулти ҫынсен пурнӑҫӗ тата та меллӗрех пулӗ.